J'ai su là-bas que pour quelques emplettes, Eliante est sorti, et Célimène aussi. Mais comme l'on m'a dit que vous étiez ici, j'ai monté pour vous dire, et d'un cœur véritable, que j'ai conçu, pour vous, une estime incroyable. Enfin, je suis à bout de toutes les manières, et comme votre esprit a de grandes lumières, je viens pour commencer entre nous ce beau nœud, vous montrer un sonnet que j'ai fait depuis peu, et savoir s'il est bon qu'au public je l'expose. Monsieur, je suis malpropre à décider la chose, veuillez m'en dispenser. Pourquoi? J'ai le défaut d'être un peu plus sincère en cela qu'il me faut. C'est ce que je demande. Et j'aurais lieu de plainte si m'exposant à vous pour me parler sans feinte, vous alliez me trahir et me déguiser rien. Ce qu'il vous plaît ainsi, je le veux bien. Sonnet, c'est un sonnet. L'espoir, c'est une dame qui de quelques espérances avait flatté ma flamme. L'espoir, ce ne sont point de ces grands vers pompeux, mais de petits vers doux, tendres et langoureux. Nous allons voir. L'espoir, je ne sais si le style pourra vous en paraître assez net et facile, et si du choix des mots, vous vous en contenterez. Nous verrons bien. Au reste, vous saurez que je ne demeurai qu'un quart d'heure à le faire. Voyons, monsieur, le temps ne fait rien à l'affaire. L'espoir, il est vrai, nous soulage, et nous berce un temps notre ennui. Mais Phyllis, le triste avantage, lorsque rien ne marche après lui. Je suis déjà charmé de ce petit morceau. Quoi? Vous avez le front de trouver cela beau. Vous eûtes de la complaisance, mais vous en deviez moins avoir. Et ne vous pas mettre en dépense pour me donner que l'espoir. Un canter de galant, ces choses de la mise. Et quoi, ville complaisant, vous voulez des sottises? S'il faut qu'une attente éternelle pousse à bout l'ardeur de mon zèle, le trépas sera mon recours. Vos soins ne peuvent m'en distraire. Belle Phyllis, on désespère à l'heure qu'on espère toujours. La chute en est jolie, amoureuse, admirable. Reste de ta chute, empoisonneur au diable, je suis fait une à te casser le nez. Je n'ai jamais ouï de vers si bien tourné. Vous flattez, vous. Mais vous croyez Non, peut-être, je ne flatte point. Mais que fais-tu donc, traître? ou pour vous, vous savez quel est notre traité? Parlez-moi, je vous prie, avec sincérité. Monsieur, cette matière est toujours délicate et sur le bel esprit, nous aimons qu'on nous flatte. Mais un jour, à quelqu'un d'autre, je tairai le. Je disais, en voyant des vers de sa façon, qu'il faut qu'un galant homme ait toujours grand empire sur les démangeaisons qui nous prennent d'écrire. Est-ce qu'à mon sonnet, vous trouvez à redire? Je ne dis pas cela, mais je lui disais, moi, qu'un froid écrit assomme, et qu'il ne faut que ce faible à décrier un homme, et que ton, autre part, sans belle qualité, on regarde les gens par leur méchant côté. Est-ce qu'à mon sonnet, vous trouvez à redire? Je ne dis pas cela, mais pour ne point écrire, je lui mettais aux yeux, comme dans notre temps, cette soif à gâter de fort honnêtes gens. Est-ce que j'écris mal? Et leur ressemblerai-je? Je ne dis pas cela, mais enfin, quel besoin si pressant avez-vous de rimer, et qui diantre vous pousse à vous faire imprimer? C'est ce que je tâchais de lui faire comprendre. Voilà qui va fort bien, et je crois vous entendre. Mais ne puis-je savoir ce que dans mon sonnet... Franchement, il est bon à mettre au cabinet. Vous vous êtes réglé sur de méchants modèles, et vos expressions ne sont point naturelles. Et je prise bien moins tout ce que l'on admire que cette vieille chanson que je m'en vais vous dire. Si le roi m'avait donné Paris, sa grande ville, et qu'il m'eût fallu quitter l'amour de mamie, je dirais au roi Henri, reprenez votre Paris, j'aime mieux mamie au guet, j'aime mieux mamie. Oui, la rime n'est pas riche et le style en est vieux, mais ne voyez-vous pas là que cela vaut bien mieux que tous ces colifichés dont le bon sens murmure et que la passion parle là toute pure? Voilà ce que peut dire un cœur vraiment épris. Oui, monsieur le rieur, malgré vos beaux esprits, j'estime plus cela que la fête fleurie de tous ces faux millions que chacun se réclame. Et moi, je vous soutiens que mes vers sont fort bons. Mais pour les trouver ainsi, vous avez vos raisons.
Mais vous trouverez bon que je m'en passe et que je me fasse d'un côté, et voilà. Il me suffit de voir que d'autres en font cas. C'est qu'ils ont l'air de feindre et moi je ne l'ai pas. Croyez-vous donc avoir tant d'esprit en partage? Si je louais vos vers, j'en aurais davantage. Je me passerais fort que vous les approuviez. Mais il le faut bien, monsieur, que vous vous en passiez. Je voudrais bien voir que de votre manière, vous en compensassiez sur la même matière. Si par malheur j'en faisais d'aussi malin, aussi méchant, je me garderais bien de les montrer aux gens. Vous me parlez bien ferme. Cette suffisance. Mais autre part de chez moi, cherchez qui vous encense. Eh mon petit monsieur, prenez-le pour moi, oh. Mais ma foi, mon grand monsieur, je le prends comme il faut. Eh messieurs, c'en est trop. Laissez cela de grâce. J'ai eu tort, je l'avoue et je quitte la place. Je suis votre valet, monsieur, de tout mon cœur. Et moi, je suis monsieur, votre humble serviteur. Merci. Bon, toilette. Très bien. Les garçons, c'est pas mal, hein. Continue à bosser un petit peu. D'accord. C'est bien. Ouais, bon, merci hein, pour les encouragements. On enchaîne